Serikali ya kaunti ya Nyamira egenderete n'umuroberio w'okoroisia chipara abo asibono chimashin chire ase chiward chiabokera nabo igone ward ya mekenene niga serikali ya kaunti ya Nyamira bachakire koroto taboigo chipara chiria chisarigete mono na chiria chiraro sigwe ase chiward ao nga nonya chimashin echioti chiraika aroro Kurwase ward ya township imeye ward osimeye bunge ya West Mugirango nigatie chiward chiria chigenderete korosigwa na asebono epara ekuru skuru yoborosi ya Nyamira ekogenda guikase parish Nyamira nigo igenderete korosigwa ase obwikirano kwana nabararie kero atarire pare yo mwaziri w'echipara Dr. Grace Nyamongo nigasabiri abantu kurenda epara kuyarosiwe naboigo betange kurwa okobeka amaga para naboigo tibakoba abango asokogita goikapara ase okonyora egasien kongu ekero chipara chikoroswa Fadgad Gesemba nigo agotomanya Ekero serikali ya kaunti ya Nyamira egenderete n'umuroberio w'okoroisia chipara nigo muwaziri w'echipara imeye kaunti eyo Dr. Grace Nyamongo asabire abantu korenda epara na gutaba abango asokogita goikapara ona nigo bakonyora chinga kichingomu ekero bakorema epara ikintu kiri kinyerere mono ekiagera abaninto bunenyarekanete batwanchira amarimo mono tugitete paka para gati igo kamoranche monyarego kobago twaribaga egere tunyare konyara ribaga rikieto riseine none kera gitekerwe korenta omoro yosekero bakolima banyare ko bakolima banyara ribaga ryogonjoka kusepara egwendere ebirengo by'echipara ichiga chikoroisiwa nabyo ebiga barabara zetu tunaweka malam ya 6 inches, tunafungua kama ni barabara mpya 9 meters, kama ni barabara ambayo ilikuwa iko tunahakikisha iko 5.7 meters, na hiyo ndio tunafanya, na tutaweka culverts katika hizo barabara. Lakini tukifika kama sasa town ama mahali ambapo barabara ni ya Kena ama ya Kera, hapo hatuweki culverts. Igati yechipara echiga chigenderete koroisiwa nepara eria ekurwa ase skuru yoboroso ya Nyamira gochia gosoka separish ya Nyamira puna akwerera Father Apolinaris Masese oyore omusasiroti omanene w'iparish ya Nyamira oyo ukwanire enkwana eyiga igoro yepara eyiga angena abagotu bali bakwimo kune chipigipigi mbare konyara kobogoleka nakigima abande konya bairire ngoraso chesekanisa senganjoye para abana beskuru cherolie gokwama etari konyara kobaike na kobairani kero kende naende bagenda namago nonye nabageni ababaire bagocha banyoriro bokongo bonene waka buyanga bairire getambokero yo toligere lichipara naende tugende tenga mbalire nebintu binde gare county arorakane esekerengo ya county yote ujumbe kwa gavana ni kumpa shukrani kwa sababu yeye ni mzee. Tunashukuru kwamba amewahi kuwaunganisha na MC ambao wengi ni vijana, na tena tunaomba aendelee kuwaunganisha na kuwafundisha kazi. Umu MCA o township Duke Masira nigo atebire para eyo ekorwa Nyamira primary gochia eparisha Nyamira nigere ase omoroberio wokobekwa erami aboniga ekenyero gya geseneno ekirigo iteka skuru ya nami wanafunzi kwa hiyo kwenye access nami tente kenyero gya tente gionsi it was like a land place yonsi naro tuwatumire machine ne karoro kobeka tore mara mulero muna chimara muchimukiro chemara onsi pinko gendi tora asali yonsi tokore so fa bareye go tokoye chakara Nyamira primary edi sera miri onjo kutu Nyamira boys toye ki aiga bochichi na ande kune rami ya mata so you go na vera around 700 to 900 liters bareye yonsi koera esabu twabegete for the tarmac chingaki echecho nigo omuwaziri oyoiga asoroire omunyamira tabaisa kungainwa puna naoneriwe amakarabati naenda abaminto asipara twakorire gosechi togo chigokora tutebega township ndika base gosioka tebengere ne engineer ya public works nko baoneria amakarabati ono omugabo natago chabaroserie para bagwatire n'umweshimi obiyiga barosirie para ninde bamegwansa gukoneria makarabati
oyu ora osedibu ora onedibu ikarabati makarabati itago ikara kinjibazira chikora kinchigende Kingo ripotere Gatembe kurase wodi eyeiga ya township eyegotoka ime ye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jeff Atigad Yesemba